Kia ora tātou, te whānau o Awanuiārangi. Ko tēnei pānui hai whakamārama atu ki a koutou he aha nā whakataunga mō tō tātou rā whakapōtae. Kua whakatauhia e au me te kaunihera kia whakahikihia te rā pōtae mō tēnei tau. He kaupapa nui tēnei e roa nei te kaunihera me au e whiriwhiri ana. Mutu rawa ake ko te kaupapa i whakatau ai e mātou kia hikihia mō tēnei tau i runa i te aroha me te whakaaro nui ki a tātou. Ko tēnei mate o te urutā nei, kare tātou e kite kai he rērere haere i runa i te takiwā. Ko te whakaaro nui ki wā tātou pākeke, me tātou hoki, kia kauā tēnei ngārara e tau ki a tātou. Nā reira i runga i tērā o ngā kaupapa i whakaaro te kaunihera kia whakahikihia te whakarāpōtae. Kua whakahikihia mō tēnei tau, engari, koutou nā tauira, koinei taku mihi atu ki a koutou, i pōkaikaha koutou ki te whakatutuki i nā mahi mō koutou tohu. Aroha atu ahau me te kaunihera kāre taea tātou te whakapōtae i a koutou ā-kanohi i tēnei tau. Ahoi anō. Ina wiki, ā, kai mua i a tātou, kai te tukuna o koutou tohu ki a koutou i roto i te pōhi. Kai te mōhio au wētahi o koutou, kai te tatari kia whiwhi i ō koutou tohu, kia pai ai tō koutou tuku i ō koutou tono mō ō koutou mahi. Nō reira, kai te aroha atu te kaunihera e kore taea tātou te whiriwhiri tēnei kaupapa ā-kanohi mō tēnei tau. Engari, ko te hiahia, ko te tono ki a koutou te, ngā tauira o tēnei tau, kia hoki mai i te tau e tū mai nei i te whakapōtaetana o te 2021. Ki reira tātou whakanui i a koutou i mua o te kaunihera, tō koutou whānau me nā hoa. Koirā ngā hiahia o te kaunihera me au. Nō reira, koutou nā tauira, anei rā e aroha atu ana ki a tātou, e kore tātou e taea te whakakanohi nei i tēnei āhuatana ki te whakanui i tō koutou tohu. Hoi anō, tātou te whānau, ko te tūmanako kai te noho pai, koutou, tātou hoki i roto i wā tātou kāinga, Kia pare ake nā āhuatanga o tēnei wiri urutā e rērere haere nei waenganui i a tātou. Nō reira, kia ora tātou.